Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut stellen ech iech en neit Spill vir, dat heescht Rot meng Zuel. Der kënnt d'Spill mat menger Stëmm spillen oder ouni meng Stëmm, ass egal. Maache mer mol mat Stëmm. Meng Zuel läit tëschent eent an 200, donc il faut trouver un nombre entre 1 et 200. You have to find a number between 1 and 200. Tipp hei ënnen eng Zuel an, klick dann op Roden. Duerno weisen a soen ech dir d'Resultat. Lauschter gutt no. Wann ech elo zum Beispill hei op Roden klicken, deviner, to guess, an hei steet awer nach näischt, da seet en eppes. Tipp fir d'éischt eng Zuel an, klick duerno op Roden. Voilà, Dir musst also fir d'éischt eng Zuel antippen an da probéieren ech mol mat 100. Meng Zuel ass méi grouss. Voilà, also et ass méi grouss wéi 100, mee net méi grouss wéi 200. Wann ech elo zum Beispill 300 antippen. Meng Zuel ass méi kleng. Voilà, also Maximum ass 200. An mir wëssen, datt se méi grouss ass wéi 100. Dat heescht, wann ech elo zum Beispill 57 antippen. Meng Zuel ass méi grouss. Voilà, also et ass natierlech dann och méi grouss wéi 57. Wann ech elo 150 antippen. Meng Zuel ass méi grouss. Méi grouss wéi 150, ok. 175. Meng Zuel ass méi grouss. Och méi grouss wéi 175, hm. 190. Meng Zuel ass méi grouss. Oh. 195. Meng Zuel ass méi grouss. Jo, 198. Meng Zuel ass méi kleng. Also elo weess ech, dass d'Zuel tëschent 195 an 198 läit. Maachen ech mol 196. Fantastesch! Dat ass meng Zuel. Voilà, an du hues meng Zuel mat 9 Versich geroden. Donc 9 essais, 9 tries. Wann der dann nach eng Partie wëllt spillen, da braucht der hei just op Nei ze klicken an da geet et erëm vu vir un. Der kënnt awer och ouni Stëmm spillen. Maache mer eng Kéier ouni Stëmm. Sou. Duerno weisen ech iech d'Resultat. Also nach eng Kéier dann 100. Meng Zuel ass méi kleng wéi 100. 50, och méi kleng wéi 50. 25, méi grouss wéi 25, probéiere mer 35. Méi kleng, 30. Méi grouss, 33. Méi kleng, 32. Ui! Fantastesch, dat ass meng Zuel, du hues meng Zuel mat 7 Versich geroden. Voilà, also dat ass e Spill, dat den Emanuele Prestifilippo programméiert huet. Ech hunn him dobäi gehollef, also Text a Stëmm, déi si vu mir. Da kënnt der hei op grammaire.lu klicken, op haus.exercice.lu fir meng interaktiv Geschicht ze spillen oder op Youtube. Den Här Prestifilippo huet och déi Säit saz.lu entwéckelt an dir fannt d'Videospill hei. Wou ass se dann? Do sinn d'Videospiller. Also wann der op exercice.lu geet, do exercice.lu hutt der vläicht schonn héieren, scrollt der erof, hei ass d'Rubrik Videospiller, et geet dem Alphabet no, A Q S T V Y. Z, jo, also Videospiller. An do sinn der schonn eng Rei, dem Jérôme säin Haus, déi interaktiv Kuerzgeschicht, Schéiss op de Feeler, d'Spill mam Ball, 4 gewinnt, 4 gewënnt, sorry, an d'Faarwen mat Simon Says. An hei ass eben d'Videospill Rot meng Zuel. Voilà. Oder et genau méi grouss maachen oder méi kleng, ass egal. Et sinn eng Rei Leit, déi soen, oh mee Learning Apps, dat ass net flashy, dat ass net modern. Jo, wéinstens sinn awer keng Reklammen dobäi an et huet keng Millioune kascht. Rot meng Zuel op Lëtzebuergesch méi grouss oder méi kleng. Learning Apps ass gratis. Also klicken ech hei, sou, rot meng Zuel an do ass et schonn. Misst och um Handy goen. Kënnt et jo mol probéieren an der Klass, dat ass och witzeg, da kann een nom aneren eng Zuel roden. Voilà, also ganz grousse Merci un den Emanuele Prestifilippo fir seng Hëllef. En immens talentéierten Informatiker. Voilà, an dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.